See, if I catch Grammy, if I catch Grammy, wetin that woman dey sing? Which But wetin this Angelina Jolie sef, even that be Angelina Jolie, wetin she dey even dey sing sef? Guys, kasala don burst for social media since yesterday when Wizkid lose two Grammy Award. As a lot of Nigerians, a lot of Wizkid fans and Davido fans don dey break bottle, dey shook shook each other for matter wey no concern them. Hey, my people, this matter today, e go really sweet o. Abeg, make you carry your popcorn, carry your juice, make you sit down, make you listen to this story. Hey, God. Wizkid no win Grammy Award. E turn to where people dey use bottle, dey use different things just to dey injure themselves. So Davido fans and Wizkid fans, dem no wan let person hear anything again o. Na Davido sing pass Wizkid, na Wizkid sing pass Davido. Then if you say Wizkid sing pass Davido, how come Wizkid no win Grammy? Na wetin cause fight o, wey these two boys, now they see these two boys so wey just dey fight, just dey fight anyhow. So na wetin cause fight. And these two people wey dey fight, so they be best friend o. One na Wizkid fan, the other one na Davido fan. Hey God, I just dey laugh. The both of them start to dey get issues o, say because Wizkid no win Grammy. The one wey dey support Davido start to dey laugh Wizkid fans, say your own oga na no win, you no see say e no sabi sing. Na just wetin cause fight for the two of them be this o, wey dem don fight, scatter all property for inside house because of Wizkid and Davido. And even Davido is not even helping matters here. Immediately Wizkid lose, this is Davido's reaction. Una see Davido face, una see wetin Davido do to Wizkid. And this got a lot of Wizkid fans so angry, say wetin be this, wetin dey bring all this kind thing? Why Davido go do or buy give our Wizkid? Na so fight enter everywhere o. People don dey fight o. People come dey talk say wetin Angelique Kidjo sing wey dem give am Grammy? Wetin Angelique Kidjo sing wey dem give am Grammy, wey be say Wizkid, the baba of all music, sing finish, common one Grammy na no give am. Na that one dey make Wizkid fans just dey go gaga. And a lot of Wizkid fans come dey talk say the reason they gave Angelique Kidjo Grammy, say e be like say Yemi Alade don go bribe those people make dem give Angelique Kidjo this Grammy, because Yemi Alade and Angelique Kidjo, they be best of friends. Come to think of it, this Angelique Kidjo sef, her song, me no too know her song like that. E no dey popular like the way Wizkid take dey popular. So me, I no know how she take win. Anyway, na wetin dem talk be that. So Yemi Alade now don come go her Instagram page, e come go react put for wetin just dey go on, because people just dey insult this Angelique Kidjo. Even her comment section, she don even off am. Because if you see comment, if you see insult wey dem dey give am there, because immediately she get this Grammy, she come go put am for her Instagram page say she don win o. If you see insult, now she quickly off her comment section. So Yemi Alade took to his verified Instagram page. She come react on the matter wey dey ground, wey dem take dey insult this her friend Angelique Kidjo, say why she go win Grammy, say she no sabi sing. Now she write o, "You can't understand greatness. It is for your admiration, not your approval." Who say make Yemi Alade write this thing for her Instagram page? My people, na need to be there to see gbasgbos wey dem dey give her. Say why she go write this kind thing. Na so they start to dey insult am o. I no know say people like Wizkid like this. So if you see where people dey cry for Wizkid, I go play all the video for una just now. I go play all the reactions for una, make una watch and make una laugh well, because me wey watch am, if you see laugh when I laugh today, no be small thing o, my people. Even Simi don also come react for wetin don dey go on on social media, because if care is not taken, because of Wizkid and Davido and Burna Boy, some people go rest in peace because of this matter wey Wizkid no take win Grammy. Simi took to her verified Instagram page. She wrote, "Why some of you be acting like We are representing two different Nigerians. What is wrong with you? Because the way people take dey react, dey fight so, my people, e come be like say Davido na from another country. Wizkid na from another country. We no understand wetin dey go on with fans of Davido and Wizkid. In fact, we no know say people love Wizkid like this o, and na so people love Davido. People fit rest in peace because of Davido matter and Wizkid matter. Anyway, my people, make I leave all the reactions. Even girl, if you see where girl dey cry for Wizkid, wey Wizkid no take win, say wetin happen, why Wizkid no go win. Make I release all the videos for una, make una watch. Thank you so much for watching to this moment, guys. This is Naomi's Talk Show. Please, if you've not followed me on this page, do me well to click on the follow button and put on post notification to get notified whenever I post any latest update. You will be the first to see the video and watch. And please don't also forget to help me share this video. I beg, share this video, make other people laugh as well, because I believe as you dey watch these reactions of Nigerians, you go also dey laugh. So make other people laugh as well. God bless you as you do so. I will see you guys on my next one. Bye, guys. Yeah, I no get problem say dem no give Wizkid the award o, but the organizers, I wan ask una only one question. Eh? Wetin Beyonce sing wey make una give her 14 Grammy Award one night? Eh? Wetin John Legend sing wey make una give am six Grammy Award one night? Dem sing pass wetin Wizkid sing for Essence. No be the same thing? On a normal day, if na Beyonce or Rihanna na im release that Essence, if na either of them na im sing that Essence now, shey una nominate am for best song of the year? Una nominate am 12 times. Una first even nominate am for one stupid category. I no even know which kind category una go even nominate that song. Song wey all your celebrities hear. Even this guy wey dey play sef, na Essence dey im phone. Song of the summer, song of the year. Una still carry una racism enter inside Grammy. See, if I catch Grammy, if I catch Grammy, wetin that woman dey sing? How many comment that woman dey get for Instagram? Wizkid wey dey get 20K comments. Wizkid wey dey get, dem no give am Grammy. See, I no go talk. I no go talk. Una dey misbehave Grammy. But wetin this Angelina Jolie sef, even abi na Angelina Jolie, wetin she dey even dey sing sef, wey be say dem go carry the full award of wey be say Wizkid deserve, na go carry am give Angelina Jolie? I no understand. Wetin she even dey sing? Grammy. Dem leave full Made in Lagos where dem Essence dey. Our Wiz, big Wiz. Smile dey. Piece of Me dey. I love your love. Bless, wey be say dem feature all dem Mali dey. Dem come dey go carry award give Angelina Jolie. You go find out come wetin dem dey sing. Say this like Grammy una be doing here for this award. Una dey do. Answer. This one na award, eh? You go cast am loss. Yes, now. No one. Na so una dey do. Now, na carry the award. Una go carry the award. We go give Angelina Jolie wey we no know im music. Angelina. Grammy. Grammy. How I wish say person slap person again this time. Grammy na any award. We no need am again. No worry. Be like say Headies never update una wetin sup. Eh, wetin sup for Headies? Una come dey do like Headies never tell una. Sincerely, Wizkid no collect Grammy. Wizkid no collect Grammy. You come dey curse me. I no fit sleep yesterday. Why Grammy be like that? Why Grammy no go give my Wizkid Grammy award? Grammy, I no go die better. First of all, you know, I'm not a big fan of awards. I know you. I think I've been very vocal about that. So some of my fans will know that. But It doesn't define who you are. Yeah, it definitely doesn't define who you are. It doesn't define your success. It doesn't define how amazing you are. Because at the end of the day, you need to understand awards is a company putting together a show. You know, so that doesn't define how great you are. Yes. So I don't really. I'm not. Awards don't feel like nominate me or not. I really care less. You know, as long as my music it's touching the people the right way and they're feeling something the right way, I'm very content. That's my award.